lo ma? BJP zindabad, zindabad, zindabad. Amarsing Tisso hai lo ma? Hai lo, hai lo. Amarsing Tisso hai lo ma? Hai lo, hai lo. Amarsing Tisso zindabad, zindabad, zindabad. Amarsing Tisso zindabad, zindabad, zindabad. Bharat Mata ki, Bharat Mata ki, Bharat Mata ki. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Bolo, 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 Bharat Mata ki. Thank you. Bihar Department, Bihar Department. Lamthe arjupon sena. April lo, Bharatiya Janata Party, BJP, mahang kethek arni, 1980 aningkan si April tarik 6 arni si, Atal Bihari Vajpayee lapen, ki asile, Atal Bihari Vajpayee lapen L K Advani alangtum chingrum si 1980 aningkan 6 April along si, BJP a party alangtum, pini labangso mahang patheklo. Si pini an abang ke ningkan 44 an BJP mahang kethek arni ilitum pini talon longlo. Si pini labangso arni 6 April itum chepatong, kemesen pen itum labangso arni itum pini, pachun milonglo. Pen pini labangso arni ilitum, dak Nilip amondol koi pen itum booth committee, 31 an do, 31 a booth committee a president lapen ilitum booth phli pen ilo ta in charge, sub kendro in charge lo, si alangtum aphan first ilitum keklem kedam nangji party along, discipline heihei ilitum pini organization meeting dopon nanglo, lapen mesen pen kechun pilonglo, lapen pini kachingvai lake lahelo, non kevangji MP kilik, ahut tarik 26 April, achiklo MP kilik ahut mesen pen Nilip ahavar pen setame ansose a vote percentage pen 10,000 above a vote pensi itum Nilip ahavar pensi pahaiji aphansi itum pini, organization itum party klem rapet, workers atum pen klem kedam nangji kadokave, itum chingki chethan ponlo lapen ning kethe do itum pini Nilip ahavar along setame BJP vangdet pen itum kachingthur asai dopiklo lapen BJP atum keklem kedam kadokave mesen ketheklong pensi kedamtang arni Aam Aadmi pen kethurdun Nilip ahavar pen Elias Phangcho akehai lapen independent pen kethurdun, Davidson Bey alangtum setame methang party che-osi pini BJP along chepok tanglo. Pini Nilip amondol pen setame alangtum aphan kedeng pon nangthek pini labangso asai ahen along setame. Alangtum setame ningjelo, Nilip ahavar along kachingthur BJP sorkar vangdet pen kachingthur asai dopiklo, keklem kedam kadokave mesen lapen itum theklonglo, lasi lahai ketheklong ning arong karong pensi alangtum pini BJP alongsi nangchepok dunlo lapen alangtum setame kadokave jakong horang lapen or nangpidunpo pu alangtum setame pini amei pen nangchinilo. Lasi ning kethe do, Nilip pen setame ongdung a vote pahai pensi ilitum puthot Narendra Modi akehai aphan batai kethom aphong Prime Minister kepamanji aphansi ilitum 6 nong ST parliamentary candidate BJP pen nangketoidun Amarsing Tisso akehai aphan ongdung a vote pi pensi percentage mesen pensi kepahai pensi itum pini Nilip ahavar pen setame itum chingki than ponlo, lapen kadokave keklem kedam atum, workers atum pen itum chingrumsi pini keklem kedam nangji asai kadokave itum chingki than ponlo. Si penang abang ke mesen a percentage pensi Nilip ahavar pen setame, pahai, pahai, pahai.